baby ke ntwa ke magaba ka kera ntshwasitse ba shagana ke itukulla ke tsamaya modimo hanetse mme a go ngapagela thapo le ene manansile mmamolebeng o itsela ga ka ba thata jwang le jwang ke sebe ka dia molala ke sebe ka batlola ke bashanyana ke sala mana ke ntse ke lwana o go batla go ka kompetaro godimo go go ntate baby ke hlasitse mmamolebeng ke mo batile ka pelo le maikutlo ene nna ke ngwana bashanyana ke ngwana ntate ke wa moshanyana ha le ntsebe ke amanye matata ke a lwana nka gotsa ga berekano le la ukwa ntate wa tumela ke diphaka motho a dikogo mphagane baby mohlankana ntore bohloko ke gotsa mehaso ya mepelaka mohlankana wa digambo iki ha ke re ke la baby o gala ke binela o gala ke dibinela le khutlwana bana ke bana ba ntletse matsoho ba se banana le go ba ka mpolaya le ha le ka bana mpolaya dikgathana ntho ke batlang le tsebe e nngwe mmina ke tshepe bana ba ka le ke bala o thola legale le ba ka le nketsang ke bua jala le leng ke tlamile ke di moseo wa lona o isa go batang ke tloga se dikogo mphagane kwana ke ke ntwa ka maheta ke ngwana ntwa ga re di a gatsila molebeng ga e duma thapelo ke a foga bahlankana timba dipalami ke ne ke batla le nkutlwa gantsa dikwata motho a se ka ba go nkutlweletse ga ke bitsa thapelo se o bale ke phamesitse matsoho lebaka koba ke ngwana mo goma ke gwetse go asagi lefatsheng gana tsatsi le monatibela ka tsatsi ya dihene tsatsi la go ntšhabela ke le masego kwading motlhankwana ka tsatsi lela e ne re 5 kgweding ya bolebane 2014 ga letsatsi le sa bophirima la dikela botšhabela ke batla ke šwa ngwana mmamolebeng ke šwera go gatela borotlo tsa batho beng ba tsona ba di hagakile ba dikurumakile ba ditlhaletseng le sekono nna ka go phapa ke a fitlhang ka go senya magato wa batho ke ne ntse ke re tla le tshwarela dikwata empa ke a le bona letlho diata le okosetse sela duma ga e se dikogo mphagane le ntse re go katola le sa tsebe mmala e mmala mo boko jwa ditlhaba yanka mmala ya go tlisa ka matlong ya go tle ya go kenya ka mahafing ya gaba ka gona go duma lefatshe ya nyolosa kgotlho ya tsokalepa e eme duma lefika lepaele le tshole letlhaba le le fuelela ke la ntwa ntate baby wa dikogo mphagane ke gotlanyaneng ke leba mogau gata ke a šwa ke ntse ke phela gaetsila molebeng isapata ga batsheetsi baka ba mfaunetse ka pere tsa bohloko ba go go nna mogena paku ga e le mona ke phurira tseng tsa madimo a magolo bo ga bashabane ke baetsetse ka sete monate ke mo ke reng go tsona sapata ga tsona tsaka ke batla nna ke ntse ke di ukwa empa re bua ka nako e kgong kwata tsena se di nkile mmetšhe ga ke na le jana e bua nnete ke la šaka mme le ntate le ga e tsira ka bašwere ga e le fela ke ntse ke phela ntlwana ke ba lala legale ke tletse boipheto tsa kgaitsila mo lebeng nna ke a tsola ke re ntoleleng ke batla le buetse ya stc matipo a ka taung tegaefega ya lefule ya peipi ke buetse mentleno a le ponesa ke bua ka phenti ya basadi ba terene mentla go phokela leong ga phonyonyo e buetse ngwana nyetse ya ka tangene mmoko ena ga o ntshwagela diposo masegitugopo mmo kwading kukwa ke nyonya o tshwana le puso e fetileng nyena jemuso o ntshutile wa motho eo e ke tsofane o mmolela ka lebitso ga ke le batle ka seteng yaka ga ke mošeba go ke mmolae ke tswa ke mo kgaolela ledimo ga a tloe monafatlha o se kankogena